Rang poisa chwngno kuno din phano life o real happiness rwi maya, real peaceful life rwi maya. To jeta ang mone khlaio je actually life o definitely chwng rang poisa income khlainani nango, definitely chwng hard work khlainani nango life o, haiya diba? Because rang poisa, chwng survive khlainani bagwi hinkhe rang poisa definitely chini life o nango. And rang poisa chwngno comfortable life bo rwo. And maybe chwngno kisuta ongsa happiness bo rwo. For example, tabuk jodi chini yago rang poisa tongkha hinkhe chwng jeta painani muchungwi painai, obo bai chwng kisuta ongsa happy manwi mano, haiya diba? But o happiness rok actually chwngno short term ni bagwi happiness rwo, kisijani bagwi happiness rwo, long term ni happiness kuno din phano riya. Aboni bagwi gwnang gwnang borok rok actually life o happiness tongya rang poisa bai. Because rang poisa kuno din phano chwngno real happiness ri maya. To aboni bagwi chwng jodi chini life o real happiness no tubunani hinkhe, to ang o jaga o ani life experience kisa share khlainai, ani life